Hola chicos y chicas de YouTube. Ahora les traigo un nuevo video y en este video como vamos a mezclar toda mi colección de slimes. No tengo tantos, pero bueno, no tengo tantos, pero bueno. Acá tengo este es el más grande que tengo. Que vamos, les voy a decir cómo es. Voy a sacar un pedazo de acá la tapa. Mira, es chiquito, que agarré, pero miren todo eso. Es de color marrón con pelotitas y algunos brillos que no sé si se ven. Y que vamos a poner un pedacito de slime porque me da mucha pena. No me quiero poner todo acá. Si no entra todo el slime hasta acá, lo que vamos a hacer es guardar un poquito. O sea, no es porque no. En realidad este es más. Bueno, dale chicos, porque se me había pegado. Ay, se me llega. Lo tengo que sacar. No va a entrar. Voy a sacar. Chicos, no voy a sacar mucho aquí porque si no, no entran todos. Pero bueno, yo no quiero. Quiero que entre todo, pero no le puedo. No sé. Ahora les digo cómo el color es eso. Es de color. Y como un celeste muy lindo. Por el área no me puse corriente. Parece un color sirena en la vida real, pero en la cámara es un celeste. Me encanta. Lo vamos a poner por acá. Vamos a poner este. Tengo otro mismo color iguales. Vamos a sacar. Es de color. Baja un poco el de la tilma. Es de color marrón con pelotitas, porque le puse este slime y nada más. Ahí. Este que es el mismo, pero lo puse en este porque no me entraba todo acá. Pero este tiene algo.
Supongo que este con pelotitas y tiene unos dijes para las pulseras. Ahora me falta uno, mezclar todo ya. Este de color rosa. Color rosa. Solo, me encanta este también. Es uno de mis favoritos. Este es mi primer favorito. Este es mi segundo favorito. No va a entrar. Yo lo voy a poner acá. Ahora, esto. Este es de color violeta. Con brillos. Y este es el último que tengo. Ahora vamos a poner otra cosa. Ay, qué bonito. Mira qué gigante queda. No sé qué voy a hacer con todo esto. Ay, esto me pesa mucho. Ay, pesa esto. Queda color... Por ahora está quedando un color como marrón. Porque le puse mucho de este. No, queda color marrón con los colores. Ay, unas partes quedan más marrón que otras. Hasta el video de hoy, pero ustedes que like, suscríbanse y activen la campanita de notificaciones para no perder ningún video. Chao.